nalo udaba lana. Umenzi usekameleni lakhe futhi unamakhoyini amabini. Nanka amakhoyini kamenzi, elinokodwa nelinohlangothi oluphindiwe. Uthatha eyodwa noma kanjani bese ke ayiphonse abonise imiphumela. Manje yini i-probability aphonse ngayo le khoyini elinohlangothi olulodwa? Ukuphendula lo mbuzo sidinga kuphela ukubuyisela emuva sikhulise isihlahla. Isigameko sokuqala ukhipha ikhoyini elilodwa kwamabini, ngakho isihlahla sethu sikhula ngamaswazi amabini asisa emiphumelelweni emibini, icoin eli-fair noma icoin eli-unfair. Esigamekweni esilandelayo uphonsa ikhoyini, siyakhula futhi isihlahla. Uma bekunama-fair coins, siyazi lokhu bokungaba imiphumela emibini efanayo yama-heads nama-tails. Unfair coin imiphumela ezigamekweni ezimbili, kokubili ama-heads, isihlahla sethu sesiphelile. Siyabona sinamacembe amane, imiphumela elinganayo emine. Isinyathelo sokugcina ubufakazi obusha. Uthi heads, usho kanjalo. Uma sithola ubufakazi kumele sigunde isihlahla sethu, sigunda noma yiliphi iswazi ku-tails ngoba siyazi u-tails akavelanga. Yilokho nje. Manje i-probability yokukhetha i-unfair coin yokuqala kuzoba ngu-1 odivida ngama-3 possibilities outcomes aqondene ku-heads. Kwenzekani makaphonsa futhi bese athi heads? Khumbula emva kwesigameko ngasinye isihlahla sethu siyakhula. I-fair coin isisa emiphumeleni emibini efanayo okuyi-heads nama-tails. I-unfair coin lisinika imiphumela ethe ukufana elinganayo ama-heads nama-heads. Emva kokuthi sizwe kabili u-heads, sigunda noma eliphi uswazi eliku-tail bese-ke i-probability ngu-fair emva kwama-heads emva kwama-heads amabili alandelana. Ngakho-ke kuzoba ngu-1 fair outcome oqondene ku-heads bese-ke adividwa ngawo wonke ama-outcomes kuzoba ngu-1/5 loyo-ke. Qaphela ukuzithemba kwe-fair coin kuyehla njengoba kuvele ama-heads njalo, kodwa yazi-ke ngeke ifike ku-0 noma singaphonsa kangaki, ngeke sibe nesigameko esingu-100% ukuthi icoin lizoba u-unfair. Futhi nje zonke izibalo zama-probability zixazululwa ngokukhulisa izihlahla. Asenze esinye ukuqiniseka. Umondli unamakhoyini amathathu, amabili a-fair, eyodwa i-biased okulindelwe ukuthi ibe ngu-2/3, bese-ke i-tails ingu-1/3. Ukhetha noma iyiphi ikhoyini aliphonse. Uzokhetha ikhoyini lana, lamakhoyini lawa womathathu. Nangu ukhetha ikhoyini aliphonse, kuzwakale u-heads. Manje yini i-probability ukhetha i-biased coin? Asibuyele emuva bese sakha isihlahla. Isigameko sokuqala ngikhetha amakhoyini kusisa kuma-outcomes ayi-3 we-fair coin ne-fair coin lana. Isigameko esilandelayo ikhoyini liyaphonswa, i-fair coin ngayinye isisa kumacembe awu-2 afanayo, ama-heads nama-tails. Le coin le eli-biased lisisa kumacembe afanayo awu-3
awu-2 amele i-heads, elilodwa limele i-tails. Manje-ke kumele wenze isiqiniseko sokuthi isihlahla sinesisindo esikahle, si-balanced. Chaza ukuthi amacembe alinganayo kuswazi ngalinye. Ukwenza lokhu sivele siskele inani inani loswazi ku-least common multiple ku-2 no-3, lo ngu-6. Bese-ke ekugcineni silebula amacembe wethu ama-fair coins. Manje-ke ahlukana abe ngamacembe amathathu afanayo, amacembe amathathu afanayo, kuzoba ngamacembe awu-3 awama-heads, kube ngamacembe awu-3 awama-tails. Ku-biased cone sesinamacembe ayi-4 wama-heads nama-tails. Bese-ke amabini injalo-ke uma ubondli ebonisa imiphumela ye-heads, lobufakazi obusha busenza sigunde wonke amaswazi uxolo aya kuma-tails njengoba i-tails ingavelanga. Manje-ke i-probability ukuthi ukhethe i-biased cone inikwe u-heads uyavela. Amacembe amane ungabuya ku-biased cone udivide ngawo, bese-ke wonke amacembe noma ungathi u4/10, bese-ke lokho noma ungathi ungu-40%. Uma unokungabaza kuhlale kwenzeka ukuphendula ama-conditional probabilities yemibuzo ngama-Bayes theorem. Isitshela nge-probability yesigameko u-A unikiwe ubufakazi obusha u-B, uma ukhohliwe ungakhathazeki, udinga nje ukwazi ukukhulisa indaba ngezihlahla ezigundiwe. Lona-ke benithulela lesifundo lesi ngo-Amatula. Ngithemba ukuthi nisithokozele lesifundo futhi asinithusanga ngoba besihlukile.